лэжьапӏэ щӏэкӏыгъуэм мы ӏумылым хьэ сыкъэпхун хуей, сыкъыкӏэрыхуу, ӏэдэ жыпӏэу, ӏэдэ ухуеймэ уэращ цӏыхухъури кӏуей къеӏых, кӏуей къеӏых, пщыхьэщхьэм зыхуэгъэхъу, а хьэуэ, псори сэра, унагъуэр, цӏэнтхъуэргъуагъым си цӏэнтхъуэргъуагъ. А Толэ зи угъурсызагъ къуитыну пщэдджыжьым кӏуауэ? Зыри къуитынукъым абы. Сыт къуитыныр? И дагъэ птримыгъэткӏуэн, тхьэ, щысхьыреижь хъужауэ. Зы щхьэусыгъуэ гуэр къигупсысыну. Я хьэми дуней бзаджагъщ, зы закъуэ аф жиӏэрэ къыкӏэщӏэпхъуным уи лъапэр питхъынщ, тхьэ, абы. Толэ! Толэ! Абы я хьэр. Толэ! Банэм быхьэри хадэмкӏэ щыӏэ хъуным. Толэжь! Сыт къэхъуар? А, Толэ, пщэдджыжь фӏыуэ. Мы унэм щӏэсым сыкъигъэкӏуаурат. Фи хьэр щӏэс, фи хьэм сыщошынэ. Фи хьэр щӏэс. Бобик, кӏуэт къыпхуейщ мор, кӏуэ. Уа.